Yagulo ba aswk kotorma bon ni yagulo bo sadharon ekta deputation. A deputation bwswk jora twi sorkar abono naisikno norok bai khe wansuk. O deputation ni ang dasingo sai paikha, ang tabo obo kisa rwksawi ma sasinai. Ang chwng IWFT rok biswas tongo, manoni Mukhyamantri ji Biplab Kumar ni thani o, tamo hwnkhe bini thani Swarashtra Doptor tongo. O bina karone, bina duse, bina FIR sara, bina proof sara omo hai khe rommani oboisoi Mukhyamantri no nayan hinwi mone khaiwi no bwrwi rok tini nongkhorjak. Ar ta sara omo hai khe chwng buktu bugi wngjak, ei buktu bugi borok rok obono je Tiprasa rokno sotorko khai rinani obo bo karon hinwi mone khaio. Swarashtra Montri jodi no khorang khwnanai jat hinkhe bondo ni pore phan se khwna kamo, deputation khlainani proyojon se kwrwi. Jai hok, chwng IWFT rok chwng bwswk jora twi khlaiman, bwswk jora twi, bwswk jora sogwi andolon khlaiman chwng nainai. Chwng bwrwi rok hwnkha hwnkhe chwla rok romjak kha hwnkha hwnkhe no chwng ma nongkhor laio, ma amre laio, ma kaphra laio. Chwng teibo agini kokno sanani thangkha hwnkha hwnkhe ang obo bwrwk sarwi ma sanai, chwng kunu dino pogwi thangya bwrwi wngwi bwrwini kokrokno. Tini Tripura Sundori Nari Bahini, je Tripura Sundori Nari Bahini rok, jemon tasingo ang samani, je rajani bihik Sengthoma, bo bini, bo jokhon judo joi khaio, judo joi khaiwi nai bo kaisa upadi ma mahai, Tripura Sundori hinwi no bo kaisa upadi ma mahai bumung wngo. O bumungno rwksaino Tripura Sundori Nari Bahini Samiti agi khlaikha bwrwi rok. O bwrwi rok borokni, borok kuno English kok maya, Hindi kok maya, Bangla kok maya, ar nijini bhasha bo bujiya, bujugwi saimaya. A borok rok jokhon 1980 sono danga nangphuru, bongni mokolni muktwi bai Indira Gandhi, prayoto Pradhan Mantri no thangwi nai, borok omo hai khe chini borok romjak rok no borok twi phaimani omo hai khe nugo. Chwng borokno rwksawino tabuk bo chwng khlai tongo, chini borok romjaknai rokno chwng surogwi tubunani. Ar jodi ba borok jodi nini non available case phano wngthun ba phiyokya phano wngthun, jahate sara Tripura rajyoni Tripura basi rokno ang obono sanani muchungo, chwng sotorko ma tongnai, bwrwi rok ready ma tongnai, omo hai khe romnani swkang hwnkha hwnkhe chwng omo hai khe swkangni hai khe no kasu kasuwi ma narwk lainai. Omo hai khe bina bichare bina duse chwng obo kuno dino phiyok manglak. Aboni bagwino to tasing chini president sama hai sikhok hai kwlaiwi 3ta somoyo, horni 3ta somoyo makrum sakrum khe thulai tonglaimani jora, a jorao thangwi romwi manwi ta. Nwng jodi bina karone, bina duse, bina FIR sara nwng romna hwnkhe atkhe ma thanai bele. Nwng jodi bini proof tongo, bo dusi khlai kha hwnkha hwnkhe to nwng salano thangkhamu, nwng bini nogo ya, nwng lama phano romwi mankhamu, nwng sorogo phano romwi mankhamu, bazar phano romwi mankhamu, party office phano phai mankhamu, nwng le tangwi achugo thang romnani ba, aboni bagwino chini Tiprasa rok bujinani nagnai, obo kwtal kok ya. Moji phiyok tung, moji phiyok ya, chini khlai tai chwng khlaino ma thangnai, ebong chini narwk, segwi narwk thai hwnkhe chwng segwino ma narwk lainai, obo se sanani nango. Acha, media takhukno ang teisa kok sanai. Chwng BJP ni kaisa chwng sorik dol. O sorik dol ni tini IPFT ni ongsi chwng saka songothon ni khoroksa IWFT bodol rok. Thaichung sungmung sungmani amang kisa oro gwdal sanai. Amo hwnkhe bo chini khoroksa sorik dol chini bondo BJP. Chwng abo naiwi no nugwi no chwng tini abono chwng Pradip Debbarma no phiyogwi ridi hinwi chwng oro dabi khlai tongo, ebong deputation o thangwi tongo. Bo bondo khlai da tong, khlai da tong, chwng khlaima yagulo jodi bono phiyok ya hinkhe, chwng oro chini thani bisas, mane chini thani kaisa uttor phainai. Chini mukhyamantri boni yago swarashtra doptor tongo, bo sorik dolno na da nai, sorik dolni proti bini maya da tong, o jaga no bini proof wngnai. Abono tini hwnkha riwi IWFT sao, chwng aswk satokjagwi le chwng tongya. Ekta ni por ekta chini uporo omtwi ta khlai tong. Chwng chini ostitto no twi se chwng andolon khlai phaio. Tiprasani mwthangjaknani bagwi se chwng chini Tripuraland no mana bagwi se chwng andolon khlaio. Nwng bai walainai ya, nwng bai bulainai ya. Nwng bai sorik dol hinkhe nwng ani kok khnana nangnai. Ang oro sotti da sai tong, mitha da sai tong. Nini thani ekta ongso konasa jaga thung nini thani bari rina nangnai. IPFT kwrwi khe nwng kwrwi, nwng kwrwi khe IPFT kwrwi. O monobhab bini thani tongna nangnai. Chini man gwnang mukhyamantri ni thani. Jodi kwrwi hinkhe next jorao chwng nainai, chwng tamo khlaiman? Chwng abono jodi manya hinkhe, omo sadharon chiko deputation. Chwng kotor ni saka teibo kotor thanai. Chini itihaso chwng tongo. Bwrwi rok andolon khaima ani general secretary saka, ang ayang sana nailiya. Oro Khumulwng area Jibon Debnath mungwi khoroksa driver oro thwibimani. IWFT rok nogo achuk tongliya. Abono proman rinani bagwi, abono thamungnani bagwi ani Khumulwng area ni takhuk bukhuk rok thwi maliya wng tongmani. IWFT bajai abo stop do khlaikha. Ang khakao IWFT ni o kokno khnakha hinkhe prosasono tongnairok ang abedon khlaio, abono jate dhyan riwi khnanai nungthung. Bwrwi hinkhe ma hinjago, bwrwi rok hinkhe nukhung narogo, o jaga bo borok uansugwi khlainani wngthung, nakhai nukhung bo bai thangmano. Hambai aswkno.